Di tanah subur Shu yang dikelilingi pegunungan hijau berkabut, lahirlah seorang wanita yang kelak dikenang sepanjang zaman. Namanya Huarui Furen. Wajahnya seindah lukisan musim semi, tetapi takdirnya lebih getir daripada gugurnya daun di akhir musim gugur. Ia dipersunting oleh penguasa Shu, Meng Chang, Raja Negeri Later Shu. Di istana Chengdu, hari-harinya mengalir seperti sungai tenang. Kaisar mencintainya bukan sekadar karena parasnya, tetapi karena kelembutannya yang meneduhkan hati. Pada malam hari ketika bulan menggantung pucat di langit, mereka duduk berdua di paviliun. Kaisar membaca puisi dan Lady Huarui memetik gukin. Nadanya lirih seperti doa, namun kebahagiaan seringkali rapuh seperti kaca tipis. Di utara, seorang jenderal bangkit dan menobatkan diri sebagai kaisar. Dia adalah Zhao Guangyin, pendiri dinasti Song. Ambisinya membentang seluas daratan Tiongkok. Ketika pasukannya bergerak ke selatan, bumi Shu bergetar oleh derap kuda perang. Tembok yang selama ini terasa kokoh runtuh dalam hitungan hari. Hari itu langit Chengdu berwarna kelabu. Asap membubung dari gerbang istana. Darah membasahi batu-batu halaman yang dahulu menjadi saksi tawa dan nyanyian. Kaisar Meng Chang kalah. Kerajaannya lenyap seperti embun diterpa matahari. Di aula yang sunyi, Lady Huarui berlutut di samping jasad suaminya. Rambutnya terurai, pipinya basah oleh air mata yang tak lagi mampu ia bendung. Dunia seolah berhenti berputar, ia tidak menjerit. Ia hanya memeluk tubuh dingin itu dan berbisik, "Jika surga mengizinkan, biarlah aku menyusulmu." Namun takdir lebih kejam daripada doa. Ia tidak diizinkan mati. Sebagai tanda kemenangan, ia dibawa ke ibu kota Song. Istana baru itu megah. Dindingnya tinggi, pilar-pilarnya berlapis emas. Tetapi bagi Lady Huarui, kemewahan itu hanyalah sangkar. Setiap sudutnya terasa asing. Udara utara yang kering menusuk paru-parunya. Ia merindukan aroma bunga dan tanah basah Shu. Kaisar Zhao Guangyin terpikat pada kecantikannya. Ia mencoba memenangkan hatinya dengan perhiasan, sutra, dan jamuan mewah. Namun hati Lady Huarui telah terkubur bersama suaminya. Ia berjalan anggun, berbicara sopan, tetapi jiwanya kosong. Pada malam hari, saat semua lampu dipadamkan, ia membuka jendela dan memandang ke selatan. Angin malam membawa bisikan kenangan. Air matanya jatuh perlahan, membasahi lengan bajunya. Ia menulis puisi dalam sunyi. Kata-katanya bukan lagi tentang musim semi, melainkan tentang kehilangan, tentang istana yang kini tinggal puing, tentang cinta yang tak mungkin kembali. Aku berada di istana musuh, namun hatiku tetap terkurung di tanah Shu. 1000 lampu menerangi malamku, tetapi tak satu pun mampu menghangatkan jiwaku. Puisi-puisi itu ia sembunyikan di bawah bantal, seperti rahasia yang hanya diketahui bulan. Namun kecantikannya menumbuhkan iri. Tatapan sinis mengikuti setiap langkahnya. Di antara mereka ada seorang pangeran ambisius, Zhao Guangyi, adik kaisar. Ia melihat Lady Huarui bukan hanya sebagai wanita, tetapi sebagai bayangan masa lalu yang tak pernah sepenuhnya ditaklukkan. Ia membenci tatapan kosong di mata wanita itu. Tatapan yang seolah berkata bahwa kekuasaan Song tak pernah benar-benar memilikinya. Musim gugur datang dengan angin yang lebih tajam. Kaisar mengadakan perburuan besar. Hutan dipenuhi derap kuda dan suara tawa. Lady Huarui ikut serta, mengenakan jubah merah pucat. Di bawah langit biru yang luas, ia tampak seperti kelopak bunga yang tersesat di antara tombak dan busur. Saat rombongan beristirahat di tepi sungai, ia duduk sendirian memandangi air yang mengalir. Permukaan sungai berkilau memantulkan cahaya, mengingatkannya pada sungai-sungai di Shu. Untuk sesaat ia tersenyum kecil. Senyum yang lahir dari kenangan, bukan kebahagiaan. Tiba-tiba udara terbelah oleh desing tajam. Sebuah panah melesat tanpa ampun. Ia tak sempat berdiri, tak sempat menoleh. Ujung besi itu menembus dadanya, tepat di jantung yang selama ini hanya berdetak untuk satu nama. Tubuhnya terhuyung, lalu jatuh perlahan ke tanah. Darah merembes membasahi jubah merahnya, membuat warna itu semakin pekat seperti bunga yang disiram hujan. Di detik terakhir matanya menatap langit. Bukan istana, bukan para prajurit yang berlari panik. Bibirnya bergetar lirih. "Meng Chang, aku pulang." Tubuhnya terdiam. Hutan yang tadi riuh mendadak sunyi. Kaisar berlutut memeluknya. Wajahnya pucat oleh keterkejutan dan penyesalan. Tetapi semuanya sudah terlambat. Bunga itu telah gugur. Saat kamar Lady Huarui, wanita bangsawan muda cantik, dibereskan, para dayang menemukan kumpulan puisi tersembunyi. Lembar-lembar itu dipenuhi tulisan halus dan noda air mata. Ketika dibacakan, semua yang mendengarnya terdiam. Bahkan kaisar yang perkasa pun tak mampu menahan getar di dadanya. Untuk pertama kalinya ia menyadari,
Tubuh wanita itu pernah berada di sisinya, tetapi hatinya tak pernah ia miliki. Lady Hwarui dimakamkan dengan upacara megah, namun yang lebih megah adalah kesedihan yang ia tinggalkan. Rakyat mengenangnya sebagai wanita yang tak pernah mengkhianati cinta. Bahkan ketika dunia memaksanya tunduk, puisinya menyebar dari mulut ke mulut, dari desa ke kota menjadi nyanyian tentang kesetiaan. Konon pada malam tertentu di Chengdu, ketika bulan purnama menggantung rendah, orang-orang merasa melihat bayangan wanita berbaju putih berdiri memandang selatan. Wajahnya tenang, tidak lagi diliputi duka, seolah ia telah menemukan kembali cinta yang direnggut darinya. Lady Hwarui telah lama tiada, kerajaan berganti, dinasti runtuh dan bangkit kembali. Namun kisahnya tetap hidup, tentang seorang wanita yang kecantikannya memikat dua kekaisaran, tetapi hatinya hanya milik satu lelaki. Dan disitulah luka itu abadi. Sekuntum bunga mungkin gugur diterpa panah dan pengkhianatan, namun harum cintanya tak pernah hilang. Ia mewangi dalam sejarah, dalam puisi, dalam air mata mereka yang percaya bahwa cinta sejati tidak pernah bisa ditaklukkan oleh kekuasaan. Di dunia yang sering kejam dan tak adil, Lady Hwarui mengajarkan satu hal yang tak lekang oleh waktu. Lebih baik mati dengan hati setia, daripada hidup dengan cinta yang dipaksakan. Dan ketika angin berhembus dari selatan, membawa aroma tanah basah dan bunga liar, mungkin itu adalah bisikan terakhirnya bahwa ia akhirnya pulang.